Самырык этножурналист школ 2013 ийыште шочын. Тиде ийынак «Арслан» интернет-журнал почылтын. Тудым вияҥдаш да шуараш манын, журналист-влак кӱлыныт. Лач тиде амал дене самырык этножурналист школ проектым илышыш шыҥдараш шонен пыштеныт. 2013 ийыште школ коло утла кумылан еҥ-влакым шке йырже чумырен. Тачысе кечын этножурналист-влак интернетыште шке блогыштым почыныт. Нунын коклаште шукынжо журналистика аланыште пашам ыштат. Тыгодымак палемдыман таче ме журналистикыште гына огыл вияҥаш тыгай цель, да, тыгай шонымаш. Тыгак ме проект-влакым возена. Молан манаш гын, тачысе илыште тӱрлӧ социальный проект гочын моткоч шуко шонымашым илышыш шыҥдараш лиеш. Сандене ме журналистика школышко погынымо годым мутланена журналистика нерген гына огыл, а тыгак проектым возаш тунемына. Этнопроект нерген кутырена, кузе тидым вияҥдаш лиеш, кузе кушко возаш лиеш, кушто грантым сеҥен налаш лиеш. Тачысе кечын самырык этножурналист школышто 35 еҥ шотлалтеш. Тушечын лу еҥже эре гаяк тӱрлӧ статьям возкала, проект-влакым илышыш пурташ тыршат. Тӱҥалше журналист-влак арнялан ик гана погынат. Занятий ик шагатат пеле, кок шагат шуйна. Кажне занятийыште тӱрлӧ темым, проблемым нӧлталыт. Этножурналистын тачысе сынже, этника, толерантность, национальный интернет-проект, команда да молат. Лач нине йодыш-влак журналистика школышто тӱҥ верым налыт. Школа молодого этножурналиста мый уже кумшо ийым коштам. Школ мыланем пешак келша. Шке мый Марий кугыжаныш университетын студенткыже улам, кумшо курсышто тунемам журналистлан. Садлан тиде школ мыланем ончыко корным почаш, мый шонем, полша. Школышто ме возена, тӱрлӧ видеом сниматлена, тӱрлӧ верлаш лектын коштына. Мый шке Иволга студент молодежный форумышто лийнам, территория смысловышто проект-влакым защищала. Тыгак как тудо ийын Ульяновскыш семинарыш да Москваш на форум народов России и Евразии ме коштына. Мый возенам проектым, тиде конкурс «Бегом за оператором, найди 10 положительных сюжетов про Республику Марий Эл». Ну, такая интересный, позитивный конкурс лийшаш лие, но мый, к сожалению, не прошла. Но кок гана коштынам тиде проект дене, к сожалению, тыге лектын. Но территория смысловыш мый коштынам уже с проектом «Школа молодого этножурналиста», тидым защищала. Тушто ик балл шотын огыл, но тыге сайын лектын. Шукерте огыл самырык этножурналист-влак черетан погынымашым эртареныт. Эртарыме вер — йоча тоштер, ончер рӱдер. Ты гана нуно Марий Эл республикыште илыше йылме, шочмо йылме дене сӱретлыме историй виртуальный ончерым ямдыленыт. Могай тиде ончер? Шукерте огыл март тылзыште Марий Эл республикыш финн сӱретче Санна Хукканен да Москвосо комикс-активист Анна Воронкова толын каеныт. Нуно кажне кумыланым комиксым сӱретлаш туныктеныт. Сӱретче-влак йылмым арален кодаш да шочмо йылме деке шӱмаҥдаш манын, илыше йылме проект почеш финн-угор калык деке лектын коштыт, комиксым сӱретлаш туныктат. Чылаже коло наре участник комиксым сӱретлаш тунемын. Кажныже нуно тӱрлӧ аланыште пашам ыштат, тӱрлӧ тунемме тӱнӧжлаште тунемыт. Нунын кокла гыч Лилия Сазоновам палемдаш кӱлеш. Тудо шке сӱретыштыже марий тӱвырам ончыктен пуэн, марий тӱр мом ончыктымым каласен. Комиксым сӱретлаш тунемме деч вара йоча-влакымат тидлан кумылаҥдаш шонен пыштенам. Кызыт мемнан школышто комиксым сӱретлыме шотышто марафон эрта. Тудо ынде кокымшо арня шуйна. Тидын деч вара ме йоча-влакын пашаштым чумырен ончерым почнена. Нунылан ик тема пуалтын огыл, кӧ мом шона, тудым сӱретла. Комиксым сӱретлыше-влакын пашаштым чумырен, йоча тоштер ончер рӱдерыште виртуальный ончерым почыныт. Чылаже кумло наре паша. Марий калыкын йылмыжым, тӱвыражым, илышыжым комикс-влак гоч пален налнеда гын, тугеже гын тоштерышке миен толза. А Марий Элыште сӱретлыме паша-влакым финн сӱретче да комикс-активист Анна Воронкова ончерыш чумырат да изирак книгам савыктен луктыт. Тидын дене нуно тӱрлӧ олалашке лектын коштыт. Тыгак Финляндийыштат лиеш. Проектым иктешлымеке, тений май тылзыште финн-угор комикс-влакым чумырен, Москва олаште комиссия фестивальыште ончерым ыштат.